Tini yo khe nang no keha phnuh nai technique brekhe ye rang juga nai. Kláima satung mane kam rao asuh satung tha tha khe tang to nai ya na khe bo khe. Taoh tini a bung du chaohmo phnuh nai taoh. Nai tong di. Khe ma phang pai. A ham ni ko tikre. Ye ji process nai bo khe. Bo ni khe se stam tini bo khe du no thale. Aram khe bo ada le brekhe khim klái. Bo ada khe ata no saphi ye kongda bai khe be mek soro ri ye saphi mo. Chao khna nai hana ne? Chao khna nai ha, ba ka thu ha nai sari khe. Sari bai khe a ha chi ya bo jama na. Bo jama la ha chi ya na. Sari khe thu mai ne? Sari khe thu mai ne ha ho khe. Tha ba khe. Ta khe tre keha ne? Tre keha wa thang khe tong ta khe. Boro wa, boro ha nai. Nai di. Nai di. Oh, to bi bi no ne. Budi le, ni no ham khe le. Ba hi. Ju kong ni sa ka sa nai di. Bangma nung sa tha. Rzaha 15 khan chao. Du khe ne? Du khe. Nang nailai tong di, tini sal wo bung bsa kg bung arom nai nai chung. Emne sra se gonta ha gonta ni bung du chaohmo ma taoh nai phai jam. Asuh jora mai ha taoh, bo asuh le. Kláima na khe bo khe asuh kosto pho khe tongnai ya. Emne sal wo waiha se chaoh nai bo le, waiha hing khe, nai mi aidroi, aidroi waiha. Taoh ni sal wo waiha nai nai, abo khe aha, hing khe sarui wo chaoh khe na phi nai na kuchi nai phi khe, abo khe tre aidroi yo naima khe bo, athu mai nai na kambo khe athu ha nai, taoh khe a ha nai. Hao di ma, champila. Ma asing kham bo no. Champila de, champila. Champila no ne. Kláima, wa na khe. Sal wo se 1500 rao juga hing khe bo. Emne, wa khe ma kosto pho kroi. Just athu ma ni abo du, bo khe du sa naimo bai. Rang le. Boro se. Je, chamchunai rao le bodei khe du snam ye chaohmai ou. Kláima. Asuh kosto phung ya, ada ma khe nai, ada khe bo ata de na moida de? Ata pho lamai ou. Ata pho lamai ou, moida pho lamai ou. Aro lai bermai ksao no ha. Chá ya ma bermai ksao na khe abo khe ma rao. Abo no lai ye, saphi ye ma tang khe nai na kada snam nai na. Hing khe abo bai se ma. Emne, 300 ni nung pai pho. 300 ni pa ada moida pa la ye khoros khe pai ye. Nung sal wo 1500, sal 1500 se mai nai. Chuna khe ring khe chakri khenai rao slái sa ham tong se bo sasuma de. Bo klom tui bo khui tunai ya, no tongmo bai se mai tongnai se rang no. Chi khoso khe abo, aro habo de. Kaisa de tong mi, kaham khe chaoh khe nang nao na khe, abo khe chaoh khe nang khe, mai na khe. Aha khe. Kg wo 300 na khe, champila. Budi ma tok to, sale hi. Nice to. Asuh suh no phi ou. Kláima na khe. Rang rao le. Wana tong nai ya na khe nijer kosto no ha. Kosto le khe ni pho kosto pho asuh no kroi. Je ja pho kosto khe ya khe mai le mai ya do. Are pho, bo khe kláima ha na khe. Bini thing hajira ongmo rao khe sa dop thiri tang tongnai bo le. Chaohpai khunang khe, nai tongmai msa ha. Kláima, wana khe di ne. O, nai da kha hamo. Kusa nai kale. Kláima hwnna ni bo khe. Ba. Chanai hwnna. Salo bsa rao juga, bo mane bsa kg rao mai. Salo 3 kg rao, 3.5 kg rao. Hing khe koi, 300 ma dor hing khe koi, phai tong ha. 300 ma dor khe 3.5 kg hing khe. 1050. Hing khe horo, khe atu aphi nai. Horo pho 2-3 kg rao mai phi ou. 250 khe 3 kg karo pho, 750. Abo le phai ya thane. Phai ya. A tong thing bang bang ha ne abo. Emne du bsa khan rao khe 1 kg kanma rao le ka. 15-20 khan khe, hati le siya kau. Siya kamai ne. Hing khe koi siya 300 hing khe ba. 300, seni khe koi, 600. Jesa mai ya pho seni le tong ba ne. Hing khe 600 le. Sal bo se. Tre aro athu bo haphi nai kini aidroi khe. Hing khe sal bai hor bai se haphi ni kam le. Kláima hana ne, rang jugan ma khe. Asuh kosto khe tong nai yo hana. No tongmo bai rang lanai kau se hamo khe. Paikar rao le phai de. Paikari. Paikar la. Paikar rao ba khe la. Kláima hana khe ba. Nukhla se rang. Asuh bai se mai nai se ne. Tao nung du chaohmo le bsa khan chaoh te? 115. 115. 115 bai chong ha rang juga tong ha khe nung na. Sal boi yo him na. Bsa rao kláima se. 40-50. Bsa khe abo le hajar. Hing khe ba chakri khenai rao se pai yang thanng nai le. Bodei kheno. Ano ma sal wo se mai yo koi nung 3 kg rao mai hing khe 200 le tong ram ba ne. 3 kg hing khe. Sal bai hor bai ne. Hao dar la hai. Aro la hao de. Ko jang, abo le ba. Hao khe, bo khe ba mamai ang phai de ne. Kláima na khe rang jugan me ba, asuh kosto pho khe tong nai. Ada sa snam ye, ada snam thing le rang rao le bsa haphi abo le. Ada snam thing 12, 300 rao. 1200 ni. 1200 ni 300 ne? 300. Amo bai jugamo khe chung ha profit tong na ne? Jugamo khe, emne 7 din ba. Sal sai tharam to 7000 le tong. Ano khe komo se rom tong na le. Komo khe saisa se ha ne? Mai phi ha khe. Tao chak phi nang khe hor nung phi ha khe mne aidroi. Mne aidroi le bsa thai rao nai, nai mo le. 5ta, 5:30. Aimon, jepha, ai khe phai ha na. Lang lang khe phai nai ha na. Rosa. Rosa, rosa ha namo bai hona ne. Ada tongthing jaga khe bang khe no mai ha. Tongthing khe bang kha phi ou. Jepha, athing ha, athing ha yang pho. Mane 3-4 kg, 2 kg rao le sa ya mai phi ou. Aro la hao de hai ya de. A tongmo jaga khe ti ti khe hanai na khe de ne. Akoi thai na. A tongmo jaga le mai ne. Ro le ha de ha, borom le. Bo na. Bo tui ni bare khe kha yang thong. Bo tui kau bare khe thong. Bo kau. Bo la ma ma ne ha thong. Boro. Boro khe pura ye si thai ni rao tha rao ta thao na. Kláima. Bo watoi phaimo ni season thang ni le. Hoha ni saisi baro kho klái thanng ou. Hing khe klái ya pho. Jepho 2000 rao. Akhe klái. Du bangmo ruh wo mai ou na ne arphuh ne. Bangmo ruh. Tamo khe masing ba. Masing khe tu, tu kha ya. Bsa jora ha, ha ya. Hajar keha rao, abo rao tong ou. Somoi somoi khe kai yang thanng ou. Are no, ba kha somoi rao khe ha ou. Jepho 1500, 2000, akhe income mano. Sal wo sini abo? Sal bai hor bai wo no. Sal bai hor bai le sini ya. Oi, ba kha khe, sal wo le aro ba ha yang thanng ou. Hing khe, tui phuro ma ta ou, hing khe ya. Hing khe, athuh se mai thanngmo ba. Hing khe, aro se, Athuh se, ang se khosa pai nang thong khe. Ano khe. Nang KG 200 ma pha bo khe. 10 KG pha khe 2000 thang ha. Akhe mo ma, 10 KG, 12 KG. Akhe. Ahani. Pohani hama. Tadi sari ya tak nang nai. Tadi sari ya nai. Akhe tong na. Bo tui pamo khe. Bo tui no mthang tong kai ha ne ro le. Je chari mai ne rung rao tong khe, bodei ma du rao tong khe, kláima hana ne rang jugan ma khe. Ano. Rang le khe. Ar no achouhmo se tongnai ba. No achouhmo nung phi ha khe je chao pai ye khuinang pai ha mane no tongnai no ha khe. Gonta ni gonta tham rao tong khe phai nai phi mi na khe ne. A khe. Agre 2 ghonta, 2.5 ghonta na. 4 ghonta. 4 ghonta, chalo. 4 ghonta bai sasu juga tong khe ne. Emne khe aidre bai sari bai ong ha na, last ye emne 1500 le kom wo rom pho tong na ne. Kláima ong ha na khe. Rang jugan ma khe. Bo champila bo KG 300 seng tong khe. Bo sra nai phira ma se bo. Bo su. Arpho a tongmo ma lungga rao nang na ne. A tongmo tongthing zaga rao ong khe tre mai ni na. 100 msa khan se khan, 25 khan. 115 khan. 115 khan bai, je pho kom wo rom pho mai mai ni, a ha mo ma zaga ong khe. A mo zaga khe sebri o mai thao. Sebri o mai ni. Tra khe lung ang kham chi phai ya. Tin de phas tong ro ba. Khe tin phas. Asuh le mai ha pho. Koi ari bo kokri bo kosto khe tong bung ya. Je sa su nai tao tini ong ha khe ro chao khe nam no ha khe nai. Nai dui khe athu ani hana ne. Tao khe saro khe a rom tong ram ko hana ne aro. Kláima se ha khe. Bo ada bo asuh, ada stam ni bo asuh nang ya khe. Mane aro kok khui pho 500. 500 no. 500 se nang ya ne. Bermai khaula nai aro bo. 150 ni. 150 hing khe 3 KG. Hing khe ata lanai 2 KG. Hing khe bonsai. Hing khe 200. Akhe aro kongdok kha no khe. Se so le ko. Kongdok kho sa marik ne. 200 se ne le. Nini do. Ata 3 KG. 2 KG. 2 KG ta 2 KG khe 100 khan ntu khe mai na. Hing khe bermai so 150. Arphuh abo deha ada stam khe sabsum jora tongmai abo mdu. Sa ek sapta thang ni. Khe ba jang klái ma se le rang mai ma ba. Ai dini. Asuh kosto khe bini thing hajira sal dop dop tiri bita ni yo hana khe. Klái ma wo se mai ni ba rang le. Bo khe. Ekdom sle ye. Ma tang khe khuising khe thang pho. Season somoi khe 4-5 KG man jora tong na kha. Athu bai abai hana ne. O. Ale athu to phamai ya ba, wa ya. To da thu sa. Tao khe athu bai abai ha tum kau hana ne. Khe salo khe a ha tio. Khe horo khe athu ha. Msa, athu le msa KG rao ong tong. Athu khe. Mane kom rom, kom rom pho. Sal, sal wo athu. Mane msa KG rao. Ha. Tao le bahai ya 2 KG rao. Somoi somoi khe 1.5 KG phone thanng ou, somoi somoi khe 2.5 KG phone thanng ou. Are hana, tao khe haya. Abo dam to phi ou tao khe. Msa bi dam le. 400 rao phi ou. KG yo? KG yo. Oh, KG 400 hi khe. 2 KG mai hang khe 800 phai tor ha. Pisa ni athu di khe tong ou ba. Hing khe barsa ni athu khe. Athu buste. Abo khe KG 150 phone thanng ou, 200 phone thanng ou. Are hana khe, abo khe pa ekdom mai thanng ou ba. Nung sa ang se 10 KG. Hing khe komo athu 2 KG rom te hane. Hing khe bo a khe komo msa rom tong. Bo pho 2 KG pho rom de. Sal wo ne. Sal wo. 2 KG rom khe koi. Bo khe msa 300. KG 300 de. KG 300 khe 600. 600. Hing khe 600, 600 bai 800. Hing khe phai tong ha khe. 600, khe 600. Bo khe msa de, kono toro khlai yo. Okay, msa le ya, mai khe. Komo rom se, abo khe tre, daily bo asuh le, daily tong ba ne. Bo asuh le regular. Rang cho tong ni kroi hana khe je srang khe, chao tong mai khe, aram hana khe bo khe ne. Bo khe apal o. Jambor ne. Khe apal o. Klái boro pho khe ano tao, bsa rao ka tong lo khua kho. Kani ni. Lo khua kho. Ene saisi broi yo, saisi baro sok na. Bsa, bsa. Mata tor, tor khe tor no, ora khe mani si o.